identity thik kri ingmani bagai bosik jora sung oroi poroi kaisa koknono saba sa borok saba sa bro hayongo kaibroi original buslui tongo abo ungkha negro buslui english bai hono negroid tei black bo hono borokno abono karei mongolian buslui chini borok rokhe mongolian hani mani abo third caucasus buslui tabo white ingres rokno hono tei paithago khe australia hayongo ukaibroi buslui no borok munishani original buslui sijak nukjak rok philangmani ko tei tokha kosom rok hungka ke original busluia borok khe cross buslui agi ni jorao selengni bagai borok romromui faljagmani jorao paiei cross ongoi buslui ongkhori phaimani tripri khorang saimania abo kunu kogya saiman tsuino bo jorao bopti hai kok sawi jeng thansani bisingtui chobani kaplai ongoi phainani a kokno siminse tripri khorang kok sao kaisa kok saikhnarwana chini tripri dofani lokorok ani bumung tamo sudase ang saimania a borok rok nung sasimin samani bai khlaise nung buchiresinai agartala sudase nuglai yakho beile thansani bisingtui ayang narni phaise tripura hasteno mosome khibi baikha nungkhe walni bo jatni bo busli arde atki tongikho ang ani bumungni meaning sang saiman gara yakho boro walni a busli ni kogrokno ang saiman gara nai poito khlaya khe nini gana gini ni borokno sungina naidi u osim jomatya u shongkor riang u gobindo koloi nonung sungina naigra khadi nini bumungni meaning le tamo tene sungja khang kheno hamase thagra nai aboni yagulo bokhorksi marom sagra nai nung mongolin hnei gosimani kogle chao tibri khorang obono saya hanya phya babo chobani lamaya jeng sakno mongolin hnei gosimani bai jeng sini tripri dofani lukorokno jeng thansa khlaimania tamni bagai hinkangke tripri dofani chobao japanese rokni dorkar kre tripri dofani chobao chinese rokni dorkar kre abo world war ni chobaya abo ungkha tripura haste chikon sani chobase je chobao mongolian or dorkar kre u jagao tripri dofani se dorkar tongo phyaba kokhe obono thansani lamano rogei choba khlai kaplai ingnani bagai sakni sinimo identity card mani hai chini identity abo ungkha tripura hakotor jepro barot hakotor bai merger agreement ungphuru je sinimung roi merger agreement ongei habo a sinimungno rogei je chobao kaplai ingna nango tamni bagai hinkhe ani babu ano jebomung roi remani bai siminse ang tosilo thangai ang ani babuni jagano ang adai khlaimano phiaba ani bumungno ang shalaiei tosilo thangai babuni oroni je man thai tongmani no ang sanma bai a man thai no ang mangala ukogno sungjotono saimano maharaj bir bikram ni bofa maharaj birendra kishore ni sakchung ni siminno tripura hastebo bangla kokthaino buskang toni jago tei rajmahal rogo kokborok kok cholia angai bangla kokthai officially cholibani apta khlaino delok maharaj birendra kishore manikya ni busala maharaj bir bikram ni jorawo pancho tripuri sinimo mari jengmano gobangma lukurokno hono tripuri jati wansarok bumung rumani no de jeng gosinai hnai phiaba khungka ke azarawo official bebakno bangla kokthai tabuk tripura hastio bangla kokthai cholimani hai klaino afruno maharaj bir bikram kishore manikya chini sinimungno pancho tripuri sinimung mari reruwo apti hai klaino tripura hastio kwangma sin tripuri dofani bangai kwangma reservation salam langmani bo tei abono ruguino maharani kanchan prabha devi barot hakotor bai merger agreement ungpro tripuri dofani cultural unthun tomung chamung sinimung bebak no romui narugnani bagai barot hakotor bai merger agreement ongei thango phiaba tripura haste no salok naise ayang narni phainai hindu bangali roksi hinkeba sungno sokomor na bagai jesek mansak chaitokmani a bisingo no kaisa tawo rasmala porikha ke bitra guliodar tharjaknai hinmani tei juno sokomor na bagai chini bumung buthai rok no hingke gusaini bisingtei bumung pharmani bisingtei juno sokomor na bagai chaitokmani agi ni jorao gusaini rokni chini borok rok belai no maneo gusaini rokni bisingtei khlai chini borok rok no kabangma bumung pharui wansa bumung bai bumung sinam langmani aboni bagai chini tripuri dofani lukurok ni bisingo tabuk phano das rok hnai bumung tongoi tongkho tei bangla bai mung pharjakmani to gusaini rok pharnansi nanglia ani ma babu nini ma babu se pharui rusiwo
te hai khlai no sini tripuri dok pani sini mung no koma borok no sini sini mung no podre por khlai chung relayo a bisingo tongo chung kok borok sanai rok chung borok dofa hnai sanai lukurok bo tongo phiaba borok dofa hnai sini mung no chung tumuno sana thangka ke a subrai raja ni simin chung tolui phaina nango जों साइमानो बरो दिमासा रगनो खबoi borok hnai hunjago phiaba a borok ni jora tabuk karikha gomo lukurokno hono tipra tuipra ni kokrokbo sawo phiaba kubui kok hungka ke abo ha ni bumungse tabuk जों tripra ni tripri ingmani ha chini ha jefro tuipra tongoi tong a jorao chini sinimu borok ungri mano te tipra ni jorao bo chini sinimu borok ungri mano phiaba tabuk ungkha tripura ni jora okay chini sinimung tripuri tumungno जों tabuk ni jarao ungklok thangai जों chobar laina thangka ke a chobano जों kaplai ungui manya tamni baging ke uhani soi busaro a phan manya tei hnaino chini slai kwbangma bisi sakangno chini phan oroi poroi khlaina bagi asamo baksa bangladesh baksa barma baksa phiaba aboni jotoni slai kotorkuk bokhorongkha chini tripura ha जों a jago tripura ha ni chini tripuri tofani siminche जों phan mano aro jago जों bangladesh ni busung manharia asam ni busung manharia aboni bagi a jorano rugino जों joba khlai thangna nango tabuk nini ani thani mungsa phano krei a mungsa kreino no जों chini yago kwbangma tubui phaina nangnai dofano sabnani abo kisani kogyakho tamani bagai hinke mia fruni jorano जों tini khlai mania au phiaba khnani jorani koknole wan chugui जों tini joba khlai mano aboni bagai no tripri khorang tripri nationalism ni lamao himui joba khlai tongo aboni bagai jobao जों bakhlani bagai sabo a abosukang srai जों sai mangrana nango tripri khorang age busao dadak sidak nailai dabba thangai messenger mani hai khlai no जों messenger gai tongo bahai khlai जों messenger sakang puila aboni yaphangkhe identity chini identity baksa ngyani bagai chini wan chungmu baksa ngya ngai tongo abono no plus point khlaiye ayang narni hindu bangali rok phainai rok oroi poroi ongoi जों kaisa bai kaisa check relai tonglaya angmani bagai a lap no ayang narni phainai hindu bangali rok lap khlai tongo aboni bagai no sakang ang sabo saimana bagai no aboni sinimu ungkha जों poncho tripuri takhuk bukhuk ro aboni barate ki sinimu hungke tripuri wan chogin edi khapangni tripuri tahokte bukhuro chini bisingo no a identity thik kri ingmani bagai bosuk jora जों oroi poroi kaisa kokno no saba sa borok sauba sa bro hungke wan chogin edi khapangni takhukte bukhuro जों bo jagao thangai tong nung ang thैया hangkhe tei sabole theinai nung ang komoria hangkhe sabole komornai aboni bagino जों thansa unani bagi hangkhe sakang puila sini sinimu sini identity thansa ungna nangnai je sinimu no महाराज वीरेंद्र किशोर मानिक्य निबुसाला महाराज वीर विक्रम नि जोराwo जों सिनिमं मान हंखै तिनि बागै आहायनो हाय आसुनं सिtung देरा कर तंखां खेबा नाकारदि जतरनो चिबाय याफारै हामबाय जतरनो